Pēhea te ka pōti koe mā wai? I te mea he mahi te pōti. Tāna, Taku whakapae kai te tika tērā. Nē? Well, we'll find out next week. Ko te hapa tuatahi i puta i a, i a koe? Nā, nā koe. I think i a koe. I a koe. Nā te mea i te wā i kite, i puta i a koe te kōrero, i mōhio ai, oh, dang. Nā, well, hoi no, kia, kia I kōrero tangi te pere i tō Kia māringa. kōrero mō te, yeah, kia kōrero ki te hapa nei, ko tēnei mea. Kei te pōti koe mō wai? Ko te whakatikahanga a te tākuta nei a Ānaha Hīni e mea ana kei te pōti koe i a wai, ki a wai tō pōti? Ka riro i a wai tō pōti? Āe. Āe, ko tērā anō. Āe, me tērā anō hoki. Pēhea te ka pōti koe mā wai? I te mea he mahi te pōti. He aha tāna i kī ai? Well, ko tāna. Taku whakapae kai te tika tērā. Nē? Well, we'll find out next week. Ko tana whakautu, ko te mea, kei te raru tātou i te for i tēnei rerenga, te pūrari for nei. Āe, he pai ki au te ka riro i a wai tō pōti.